Yan po, huwag kayong maingay ha. Yan. Yan po ang ating sorpresa kay Mami Bell. Mamaya, sorpresahin natin pagpasok ng Mother's Day, 12 a.m. God bless po. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko, inay, ikaw ang pag-asa. Happy Mother's Day, my love. Bye! Parigalo siya. Thank you. Happy Mother's Day. Carnation. Masaya, Carnation. happy my love. Sabi na, merong ano to eh. Happy. Merong sekreto eh. Happy Thank Mother's you. Day. Ano ko yan secret ko yan kay Mami Bell Hindi niya alam yan. Pasikret. Sabi ko na yung kanyang mga mata iba eh. Sabi niya, ano ba ngayon? Mother's Day na? Ay, tumawa ka na. Alam ko na yun eh. Carnation. Carnation is Yan po ang mother. ating regalo for Mother's Day. Happy Mother's Day to all nanay. Happy Mother's Day. And God bless us. Bye-bye. Thank you for watching. Like and comment. HLJ Deep Hybrid Vlog. Subscribe. Thank you for watching.